Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Chiapa ni hra zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Lailenpi khuapi kahdohnak ah sac ralhrang pali an thi, mipi pakhat a nunnak a liam. Mindat peng ah sac ralhrang nih vanlawng in bomb a thlak, mipi pathum an nunnak a liam. KIA nih sac ralhrang kuttang Pyithu sakhan pathum an lak, an commander tal in pahleinga an thi, KIA ralkap pathum an nunnak a liam. Shwebo Kyaukmyaung lampi ah sac ralhrang pawl citmi ka 12 ngei mawṭaw kahdoh an ton caah pasarih an thi. Kachin ah rallam sialmi sac Khalaya Battalion 13 in Commander pakhat le sac ralhrang pariat hna cu ral kan tu kho ti lo an ti ruangah tlaihkhih an tong timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Hakha Thantlang kar kahdohnak ah sac ralhrang paruk an thi, hriamthil cheukhat zong an lak chih. Chin ramkulh Hakha Thantlang kar Tita khuapawng ah Chin ralkap ṭangṭi phufonh le sac ralhrang kar ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang paruk an thi, meithal zunli le hriamthil cheukhat zong an lak chih pinah hliampumi zong an tam ngai tiah theih a si. July ni riat ah kahdohnak a chuak hi a si i sac ralhrang nih cunglei in voihnih tiang a kah bawmh hna pinah Hakha khuapi in hriamngan he a kah bawmh hna tiah theih a si. Hi kahdohnak ah sac ralhrang lei an fak ngai caah an zaam hna tiah theihchih a si. Nihin July ni kua ah Chin ralkap ṭangṭi phufonh hna nih zohfelnak an tuah i sac ralhrang thimi ruak paruk, meithal zunli le hriamthil cheukhat hna zong an lak chih tiah theihchih a si. Lailenpi khuapi kahdohnak ah sac ralhrang pali an thi. Mipi pakhat a nunnak a liam. Chin ramkulh Matupi peng Lailenpi khuapi ah sac ralhrang le Chinland Defense Force CDF Mara karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang pali an thi, mipi pa pakhat a nunnak a liam tiah CDF Mara thawngthanhnak in theih a si. July ni riat zanlei suimilam 2 le 20 tluk ah Lailenpi khuapi chungah suimilam cheuchung kaphnih kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ah sac ralhrang pali cu hmakhatte ah an thi. Sac ralhrang nih an kahmi hriamngan ruangah tualchung mi pa pakhat a nunnak a liam i mipi inn pahnih zong a kaang tiah CDF Mara nih an langhter. Lailenpi khuapi um mipi hna cu sac ralhrang nih ṭhihphaihnak, hnahnawhnak, ritbu in kham le meithal puahhnawhnak pawl an tuahmi ruangah CDF Mara nih atu bantukin an kahdoh hna hi a si tiah an langhter. Chinland Defense Force CDF Mara hi Chin ramkulh chung ralhmai hna ah Chin ralkap CNA le a dang CDF chungtel hna he hmunkhat ah sac ralhrang a dohtu Chin hriamtlai phu pakhat an si tiah kan theih. Mindat peng ah sac ralhrang nih vanlawng in bomb a thlak, mipi pathum an nunnak a liam. Chin ramkulh Mindat peng Kungkhung khua ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb a thlak caah mipi nu pathum an nunnak a liam, pakhat hliamhma a tuar tiah theih a si. July ni riat zinglei suimilam 11 renglo tluk ah bomb a thlak hi a si i nu pathum cu hmakhat te ah an nunnak a liam colh tiah bawmchantu hna nih an langhter. Sac ralhrang raltuknak vanlawng nih a kal lei ah bomb voikhat a thlak, a kir lei ah bomb voihnih pehtlai in a thlak ṭhan pinah Mindat khuapi ah umhmun khuarmi sac ralhrang Khalaya 274 nih thalbawm pawl in an kah hna caah Wungkhung khuami ngakchia pakhat tal in pathum an nunnak a liam hi a si. Nunnak liammi nu pakhat hi a fa hnuk ding liomi a si tiah bawmchantu hna chungin minung pakhat nih a chim. Nunnak liammi nu pathum hna cu kum riat ngakchia pakhat, kum 25 le kum 60 hrawng upa hna an si tiah theih a si. Sac ralhrang nih. Khuachung um sianginn le a pawngkam mipi inn hna cu tinchih in bomb a thlak hna tiah mithmutu hna nih an chim. Inn pahnih le sianginn cu lak awk an um lo. Hliamhma tuarmi zong a um caah kan thlopbul cuahmah liopi a si tiah thawngthanhtu nih a chim chap. KIA nih sac ralhrang kuttang Pyitusi sakhan pathum an lak. An commander tal in 15 an thi. KIA ralkap pathum an nunnak a liam. Chin ramkulh Tanai peng Shiruzat khua ah ummi sac ralhrang kuttang Minzetan hruaimi Pyitusi sakhan pathum cu luhhnawh in an kah caah an lak khawh. Cu kahdohnak ah ralhrang lei commander pakhat tal in 15 hrawng an thi tiah KIA he naihniammi hna thawngzamhnak nih a langhter. July ni 8 deilei suimilam 4 tluk ah Pyitusi sakhan pathum hna cu Kachin Independence Army KIA Brigade 2 No. 14 Battalion phu hna nih luhhnawh in an kah hna hi a si i Pyitusi hruaitu Min Zetan i a tupa Commander U Ngi Zaw Shing tal in 15 hna cu a hmun ah an thi colh i hliam a pumi 10 hrawng an si caah an umnak sakhan chuahtak in an zaam dih tiah KIA he naihniammi hna thawngzamhnak in theih a si. Kahdohnak a chuah hnu ah sac ralhrang Thalaya 297 Battalion le Minzintan kuttang hriamtlai phu hna nih mipi hna umnak Shedurat khua cu hriamngan he hriamme he duhpaoh in an kah hna caah biakinn tal in mipi inn pawl a rawkmi an um tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak ah Kachin Independence Army KIA ralkap pathum nih ram le miphun caah an nunnak an pek i hliamhma tuarmi cheukhat zong an um tiah theihchih a si. Hribo Myaung lampi ah sac ralhrang pawl citmi Kaleini ngei mawṭaw kahdoh an ton caah pasarih an thi. Sagaing ramṭhen Shwebo Myaung lampi ah sac ralhrang pawl citmi Kaleini mawṭaw pakhat cu bomb pahnih in an puahhnawh caah sac ralhrang pasarih an thi tiah Ringia Army Kawlum in ṭuanvo ngeitu pakhat nih khatit ah a chim. July ni 8 zinglei suimilam pasarih le cheu tluk ah Myaung in Shwebo lei ah rallam sialmi sac ralhrang pawl cu bomb pathum in an puahhnawh hna tiah theih a si. Cu hnu ah zing suimilam 8:38 tluk ah a voihnihnak bomb pali in Taung le Ongpauh khua karlak kan puahhnawh ṭhan hna i sac ralhrang pasarih an thih pinah 12 nih hliamhma ngai an tuar tiah Ringia Army Kawlum in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim chap. Kahdohnak cu Ringia Army Kawlum le SBDF Takhuai pali le Ṭangṭi phufonh hna kan si tiah an langhter chih. Kachin ah rallam sialmi sac Khalaya Battalion 13 in Commander pakhat le sac ralhrang pariat hna cu ral kan tu kho ti lo an ti ruangah tlaihkhih an tong. Kachin ramkulh rallam hmun pakhat ah a cangmi Chopeng ah umhmun a khuarmi sac ralhrang Khalaya 13 Battalion in Commander pakhat le sac ralhrang pariat an dihlak pua hna cu ral kan tu kho ti lo an ti caah nawl nan buar tiin sac ralhrang nih dantatnak tuah ding in an tlaih hna tiah sac ralhrang lei thawnglatu pakhat nih khatit ah a chim. Tlaihkhih a tongmi sac ralhrang commander pakhat le a kuttang pariat hna nih ral an doh ti lo caah tlaihkhih an si. Commander pa hi mithar a si. Kahdohnak hmun hi sui a chuahnak hmun pakhat a si i bawmhter in an kulh dihnak hmun pakhat zong a si. Kan thih ding hnga a si ko caah thong kan tlak ah a miak deuh tiin ral an tuk ti lonak hi a si. Hmunkhat ah an pakua ning in thonginn ah an hren hna. A tangmi sac ralhrang nu pawl zong cuka hmun in an chuahter hna tiah a cunglei upa nih a chim chap. Sac ralhrang hi kahdohnak i a thimi an tam caah a zaammi zong an tam ngai cang. Cu pinah a cunglei nih an chuahmi nawl zong an zul ti lo. Nawlbuar in ral a tu ti lomi zong an tam cang i battalion ning in hriamnam a chiami zong an um cang tiah Khatit nih a ṭial. Ṭhung peng ah sac ralhrang hriangngan kahnak in tualchung mi paruk hliamhma an tuar. Mon ramkulh Taṭhung peng Shweyangpia khua cu sac ralhrang nih hriamngan in an kah caah ngakchia pahnih tal in mipi paruk nih hliamhma an tuar pinah inn pathum a rawk tiah Karen National Union KNU Central nih thawng a thanh. A luancia July ni 7 chun suimilam 1 le minute 5 tluk ah sac ralhrang nih Shweyang khuachung cu hriamngan kuan thum in an kah caah ngakchia pahnih tel in minung paruk nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Hriamngan kahnak ruangah hliamtuarmi ngakchia hna cu kum nga mi pakhat le kum kua mi pakhat an si. Taṭhung peng Shweyang khua a kaptu sac ralkap pawl cu Shweyang khua pawng Ziwun khua nitlaklei ah umhmun a khuarmi an si tiah Karen National Union KNU Central nih a langhter. Bilin peng Melan BGF gate sakhan drone in an kahdoh. Mon ramkulh Bilin peng um sac ralhrang kuttang hriamtlai Border Guard Force BGF gate sakhan cu July ni 8 ni ah drone hmang in bomb pariat kan thlak hnawh hna tiah The Thong People Defense Force TPDF nih an langhter. BGF ralhrang gate cu TPDF, Karen National Liberation Army, KNLA, PDF, KRF, Teihthaw Pakapha, PPDF, KD le Yangon Eagle Force phu hna fonh in tun suimilam 1 le 50 tluk ah a voikhatnak bomb pali kan thlak hnawh hna tiah an langhter chih. Cu hnu ah chun suimilam 2 le 40 tluk ah a voihnihnak bomb pali kan thlak hnawh ṭhan hna caah BGF ralhrang pawl nih 60 mm hriamngan le hriamhme pawl in an kan kah chih ve caah mipi ralkap hna hnulei kan tolh ṭhan. Hi kahdohnak ah BGF ralhrang lei thimi le hliampumi an um lai tiah zumh a si i pazeizat an thi timi tu cu thawngfiang kan thei kho rih lo tiah The Thong People Defense Force TPDF nih an langhter chih. Walat peng ah sac ralhrang nih an thahmi ruak pakhat an hmuh. Sagaing ramṭhen Walat peng Shwengyangro khua le Minkhua karlak ah sac ralhrang nih an thah hnu ah an hlonhmi ruak pakhat an hmuh tiah tualchungmi hna nih khatit ah an chim. June ni 8 zinglei suimilam 11 tluk ah a thunam dih cangmi ruak pakhat cu an hmuh hi a si i a hmun ah meikhanghnak in an vui colh. A luancia ni tlawmpal lio ah sac ralhrang nih rallam an rak sial lio i ralphaw ah an tlaihmi mipi an thah hnu ah an hlonhmi a si lai tiah mipi nih an zumh. Thah a tongmi pa hi a pawngkam khuami cu a si lo. Sac ralhrang nih ralphaw i an hman hnu ah an thahmi a si lai tiah kan zumh. A ruak a thutnam dih cang caah fiang tein zoh khawh zong a si lo. A hmun ah meikhangh in vui colh a si tiah mipi pakhat nih a chim chap. California ah mi pakhat cu taklawng rianṭuannak hmun nu pathum thattu ah ruah in an tlaih. Mexico ram taklawng in rianṭuannak hmun street club rianṭuantu hna kahthahnak kong he pehtlai in California ah mi pakhat palik nih an tlaihkhih tiah theih a si. Kum 30 tluk upa Bryant Rivera US mi sinak ngeitu Los Angeles khualeng Downey ah khuasami cu mibu thahnak kong ah palik nih an tlaihkhih tiah US Marshal le FBI nih an langhter. Kum 2022 kum dih lei khan Mexico Tijuana i taklawng in rianṭuannak hmun Bear Street Club ah rianṭuanmi hna nu pathum thihnak konglam he pehtlai in mithattu ah ruah in an rak kawlmi pa Bryant Rivera cu an tlaih khawh cang tiah theih a si. DC khuapi chungah US ralkap holhlet rian kumhra chung a rak ṭuantu Lyft khalhnak hmun ah kahthah a tong. Kan hnu United States holiday chung kahthahnak le buainak a tam lio caan ah DC khuapi ah Lyft khalti kahthah a tong. Kahthah tongmi Nasret Ahmad-Yar, kum 31 tluk upa hi zanṭim hnu ah Metropolitan Police hna nih lift chungah a ruak in an char tiah theih a si. Mithattu ah ruahmi minung pali hna hi kahthah a chuahnak hmun in an zaam lio camera nih a tlaih manh hna tiah an chim chap. Nasrat Ahmad-Yar a hawipa Matthew Buller nih Washington DC ABC sinah a chimmi cu Nasrat Ahmad-Yar hi Afghanistan i US ralkap hna caah kumhra chung holhlet rian a rak ṭuanmi a si tiah a chim. Kum 2022 ah khan Philadelphia ah i ṭhial in umhmun a khuar. Mah cuka hmun hmanung bik a si. Cu hnu ah a chungkhar he lam naih deuh i um a duh caah DC ah a rak i ṭhial ṭhan tiah a hawipa nih WJLA sinah a chim. Nasrat Ahmad nih hin a nupi le a fale pali a kaltak tiah a chim chap. Hi kong he pehtlai in misual mithattu phu hna hi ṭuanvo ngeitu palik nih an kawl lio hna a si tiah an langhter. Passport thar siam na duh maw? Ramleng na chuah thlaruk hlan kan in tuah khawh a si. Ramleng chuak in khualtlawngmi hna nih American zung i nawlnak an tuah hnu ah American zung nih passport tuah na duh si ahcun ramleng na chuah hlan kan thlaruk in tuah khawh si tiah thawngthanhnak an tuah. American zung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chimmi cu passport tuah lio caan hi zarhhra in zarh 13 chungah a si lai tiah email hmang in thawngthanhnak a tuah. Rianrang in tuah na duh ahcun dollar 60 tluk dih in zarh sarih in zarh kua chungah tuah khawh a si lai. Passport tuahnak ding sohluah na ṭinmi an sin a phak hlan chung cu suimilam caan aa thawk rih lai lo. Nawlnak na tuahmi an sin a phak hnu lawngah suimilam caan aa thawk lai tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Agency nih publish processing time cu vast majority of case ah a tlinnak kong le a dawrtu hna nih passport an ngah a ren deuhnak kong a chim. Hi bu hin khualtlawng passport a rianrang herhmi an karh chin lengmang tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. January thla in May thla chung a tlangpi in zarhkhat chungah sohluah ṭinmi ting nga nak tlawm lo an si cang. Zarh fatin passport sohluah ṭinmi ting li tluk an si tiah an chim. CBP nih Arizona thlanglei ramri tlang cungah nilin tuar in thih aa timmi minung pahnih an chanchuah hna. Nilin tuar in Arizona thlanglei ramri lamhlapi tlang cungah din ei awk ngei loin nilin a tuarmi minung pahnih hna cu helicopter hmang in CBP nih an chanchuah hna tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. US Arizona le Mexico ramri tlang cungah aa tapmi pahnih lakah pakhat hi taksa lei ah harsatnak fakpi a ngei. Pakhat tu cu nilinh tuarnak in a nunnak liam aa tim cang tiah CBP nih a langhter. Ramri patrol agent hna cu a hmun ah va kal in din ei ding le an herhmi an pek hna hnu ah helicopter hmang in hri in an cawi hna tiah CBP nih a chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.